Tere tulemast vaatama QTV esimese perioodi uudistesaadet. Mina olen Kristjan. Ja mina olen Kaisa. Tänases saates vaatame üle kõik üritused, sündmused, külalistunnid ja laagrid, mis on sellel perioodil toimunud. Vaatame, kuidas läksid rebaste kohanemiskatsed. Viskame pilgu peale koolis toimunud keeltepäevale. Kuuleme, mida rääkis Eesti NATO ühingu liige Erlend Sild. Ning lõpuks uurime, kus on kooliõpilased väljaspool kooli enda teadmisi täiendanud. Kooliaasta algas 1. septembril traditsioonilise 10. klasside aktusega. Sellele järgnesid koolitunnid. 1. septembril võeti kooliperre soojalt vastu uued kümnendikud. Päev alustati piduliku aktusega, kus esinesid kooli direktor ja 12. klassi õpilane Miia Markus. Millised on uute klassijuhatajate õpilaste mõtted, vaata järgi QTV YouTube kanalil, kui valmis päevast kokkuvõttev erisaade. 20. septembril sai kooliperre arvestatud 303 uut rebase kutsikat. Uutel liikmetel igav ei hakanud, tegevus jätkus hommikusest võimlemisest kuni vandeni Kristjan Jaak Petersoni kuju juures. Kristjan, sina kui abiturent, kuidas värskel lihal läks? Said täitsa hästi hakkama küll, piinlikust ei valmistanud. Hommikul kogunesid rebase kutsikad koolimaja virgutavaks võimlemiseks. Päeva jooksul andsid vanemad abiturendid neile ka ülesandeid. Õhtu lõpuks koguneti Petersoni kuju juurde. Kutsikate võiduvõtuks antud ülesanded varieerusid külmutatud särgi selgapanemisest Petersoni luuletuse kuu ette lugemiseni. Päeva kohta valmis ka kokkuvõttev erisaade, mida saab vaadata QTV YouTube kanalil. 26. septembril tähistasime Euroopa keeltepäeva. Vaatame, kuidas päev möödus ja palju teavad õpilased keeltepäevast ja selle tähtsusest. Euroopa keeltepäeval toimus koolis õigekirja võistlus ja keelte Kahoot. Kahootis küsiti vaaria küsimusi Euroopa riikide ja huvitavate faktide kohta. Õigekirja võistluses olid tublid Silver Ott Arak 12. F-klassist ja Aleksei Skazins ning Sander Merisalu 11. A-klassist. Keelte Kahootis olid tublid 11. T, 10. A ja 12. B-klass. Tere tulemast vaatama QTV erisaade keeltepäevast. Minu nimi on Jürg Aldma. Ja täna toimub koolis Spelling Bee võistlus ja keeltepäeva viktoriin. Samuti küsime ka õpilased, mida nad arvavad keeltepäevast. Iga-aastane Petersoni jooks toimus 26. kuni 29. septembril. Selle aastal joonistasid õpilased Petersoni koju kahel erineval viisil. Uuenduslikult toimunud Petersoni jooks pani proovile nii õpilaste kaardilugemisoskused kui ka digipädevuse. 10-11. Klassi õpilased pidid Tartu linnast üles leidma 9 monumenti. 12. Klassi õpilased joonistasid spordiäpis Petersoni koju. Ülesanded arendasid õpilaste kaardilugemisoskusi ja testisid nende kiirust. 5. oktoobril tähistasime üleriigilist õpetajate päeva. Abituuriumi õpetajad vahetasid päevaks kohad ning 12. klassi proovida kätte õpetajaametis. Abituriendina tuleb tõdeda, et õpetajaamet pole üldse mingi meelakkumine. Õpetajatele olid ettevalmistatud erinevad töötoad ja tegevused. Päevakohta valmis ka erisaade, mida saab vaadata QTV YouTube kanalil. 21. kuni 23. septembril käisid loodusmooduli õpilased Nõia riigis oma teadmisi arendamas. 3 päeva jooksul uuriti veeloomi, mulda, taimestiku ja mõõdeti sademeid. Tere, meie oleme siin Uhtjärvel. Uhtjärv on Eesti sügavuselt 4. järv ja meie kõrval kohe on Nõiariik.
Sinna on tulnud loodusmooduli õpilased looduslaagrisse. Lähme vaatame, kuidas neil läheb. Mida te hetkel korraldate? Otsin veeloomi. Ja ma otsin praegu putukaid, otsin vasse tegemini. Väga palju putuga vaste on siin vees sees peidus. Ja praegu otsin, saan kätte neid. Kuidas teil läheb? Väga hästi. Mul läheb hästi. Mis on teie ootused laagrile? Loodan, et tuleb meelde jääb ja tore laager. Ma loodan lõbusat, saagi energilist, täis ja õpetavad. Ja head sõike muidugi. Hästi, aitäh! Keda me siin määrama praegu? Ei tea. Aga mis kahtlused on? Mis kahtlused meil on, et keda me siin määrama? Nii, kahtlused on sellised, et võib olla ühepäevikuline või kevikuline. Kaks sabaniiti kevikuline, kolm sabaniiti ühepäevikuline. Kätte on laagri viimane päev. Lähme vaatama, kuidas loodusmoodi lõpilastel läheb oma esitluste koostamisega ja nende esitlemistega. No nii, tere hommikus. Kuidas läheb viimasel päeval esitluste tegemisega? Esitlus valmib, läheb hästi. No hakkab looma vaikselt. Hästi üleöeldiselt. Tõenäoliselt probleem on see, et mul on pilt seenest, mida ma ei suuda tuvastada. Kas teil on veel palju tööd minna? Üks tegevus on vaja veel teha, siis on kõik. Pikk ei ole, aga natuke sõnastusi on vaja muuta ja harjutada. Ei oska öelda. Siia sinna pakkume 2 tundi, aga me teeme selle poole tunniga valmis. Liiga palju. Võiks juba koju saada. Laagrised on lõpetanud juba oma esitluste esitamisega ja praegu naudivad enda viimast lõunat siin Nõiariigis. Laagriliste jutust saime teada, et toit oli maitsev, meil vedas ilmaga ja siin oli lõbus. Ning juba kohe varsti liiguvad laagrilised bussi peale, mis viib nüüd Tartu ja sellega saame ka selle laagri siin lõppenuks pidada. 2. ja 3. oktoobril käisid võõrkeelte moodulit õpilased giidipraktikal Ida-Virumaal. 2 päevaga külastati erinevaid linnu ja vaatamisväärsuseid. Kaasas olid nii vene, inglise kui ka saksa keele õpetajad. Õpilased said praktiseerida giidioskuseid ja arendada enda keeleoskust. Aktiivsesse õppeperioodi mahtus ka külalistund riigi julgeoleku teemal. 9. oktoobril käis 12. klassidele külalistundi andmas Eesti NATO ühingu liige Erlen Sild. Abituuriumile tutvustati NATO olemust ja selle tähtsust meie riigile. Lisaks loengule viis Sild läbi ka põneva kahuudi. Mis on vale info, kuidas seda ära tunda, kuidas seda nagu mitte võimendada, seda tugevamad me vastase vastu oleme. Nii et see on ka üks põhjus, miks me käime ja räägime NATO-st koolides. Esimese perioodi jooksul jõudsid juba nii mõningad õpilased erinevat alade võistlustel kõrgeid kohti saavutada. Tartu koolide vahelise jalgpallivõistlusel noppisid meie noormeed esimese koha. Koosseisus Ander Antsov, Andres Ongisepp, Jakob Puu, Kristjan Vauman, Louis-Henri Kiidjärv, Mark-Villem Mugra, Maksim Vikman, Mihkel Sepp, Kristo Peramets, Kristjan Roon, Joonas Vellend, Andreas Valk, Raido Villika ja Kent Korsanov. Tartu koolide vahelisel teatevõistlusel saavutasid meie kooli õpilased teise koha. Võimsed välejalad olid Eliis Aid, Sireli Vooremäe, Kätlin Edor, Elenorma, Marlene Veski, Kirge Reiman, Liisa Prei, Liisa Lotta Pung, Carmen Horn, Martin Rives, Keijo Essa, Kent Korsanov, Riko Romaria Totomir, Rain Kirsipu, Andreas Mutli, Renari Harak, Marek Kubar, Martin Mürsep ja Ron Rudolf Teesaar. Ja selline oligi meie esimene periood. Täname, et vaatasite. Ja kohtume teiega juba järgmistes saadetes.